Deputy Commissioner Moreh. Serial number chu ahile 54 ahi. Hiche hi registration certificate. Phalpehna trade license toh registration certificate ahi. Hiche hin Mister Minlal, Lupho Minlal Hangmi, son of Lupho Letngam Hangmi of Jangopokpi Village, Moreh. Hiche hin abana hin la kisim, hin sim lha soh leng MSL Minlal Thadou Kuki Enterprise. Office ahile Saron Veng, Moreh Ward number 9, Tengnoupal District, Manipur. Hiche issue bol a hi Additional Deputy Commissioner Moreh ahi. Hiche hin office a tah thei dinga hiche lungop kaina vel a hiche license hi ADC a kona issue kibol ahi ti hi, chomcha khat na hiche chungthu a hi kahin phondoh ahi, kei phat chan.